Make una clap o. Abeg, clap, clap, clap. Hey. You don finish, abi? Wait, no, no worry. I go play with una small. I want you to clap the number of blessings you want God to bless you on earth. Oya, start. 1 million. 2 million. 3 billion. Hey. 4 billion. 30 billion. Oya, e don do. I say e don do. Come, I say e don do. If you no stop, you go die o. See, we dey fear death. Come on, put your hands together one more time for Jesus. Hey, we don talk to your neighbor and say, "Lafita." Abeg, if you get mouth odour, just turn to your neighbor one more time and say, "Lafita." Hey, I no hear you. I say, tell her one more time. Say, "Lafita." I do tell people, whether you like am or not, I dey talk true. If you like, you kill me. I'm not afraid to die. After all, wetin I dey live for? Life hard. How much for gala? E small, e small, 50 naira. E big, 70 naira. I no understand this kind of life again. I do tell people, seriously, if you like, you kill yourself. There's a big difference between a motor and a car. True or false? Motor is owned by rich men. Example, me. I don buy the key holder. But car is owned by poor men. True or false? If you look am very well, you go see the way wey rich man wan go start him motor or him car, I mean. You go see something like, dem no dey rush, dem dey stroll. From far, you go hear something like, pew, pew. Dem open am, no noise. Dem close am, no noise. Dem start am, the motor go smile, give dem. The only thing wey you go hear, na the engine wey dey start. Finish. But poor man, simply because of the stone wey you use weigh the tire, na run. Which kind life be this one? I don dey tell people, dem no dey understand. Dem wan open am, the thing go ask dem question. Dem sit down, e squeak. Dem close am, e cough. Dem start am, e laugh dem. Kiki, kiki, kiki. Which kind life? Which kind life? And normally, you know say if you wan start motor, if you wan start motor, the one wey no go start, you go hear something like this. Kick. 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 But e don stop. You need your family member to come push am with you. But if e start, my brother, while going, you go hear like 32 soundtrack. Hear am. Oh, ah, woyo. Give that motor 2 minutes, e go catch fire. Hey. Hey. I dey talk, I dey tell people, dem no dey hear. Dem think say this life easy. We go die here. I do tell people that, see, for una, maybe during una school days, things been dey different. But during my own school days, things been dey very, very different. Because e get when we be say, how many of una do that thing? Wey be say when una wan ask school or ask una friend question for class or una friend answer, una go dey do number one is A, number one. We no use that one. You know the tactics wey me I use? If we dey talk, our auntie dey stop us. We begin dey use finger tactics. You go hear something like, if you raise one finger, that one na A. If you raise two finger, that one mean say the answer na B. My auntie notice. He say, "My friend, will you keep those hands down? You think we don't know? Drop those hands down." We come begin dey think, wetin we go do o, wetin we go do. I call my friend, "John, come. We get new strategy now. If the answer na A, I go cough one time. If na B, I go cough two times." That means if I cough three times, the answer na, una do am, see them. Na so wey be say we plan this plan on Friday. Saturday pass. On Sunday night, I no know who wicked cough go hold me. E be like tuberculosis. When we waka now, I dey cough the whole of that Sunday night. Till Monday morning reach, come see me, I don sample myself. When I enter inside the exam hall, white paper everywhere. My friend don relax, dey wait for me. As I just enter, bim, I wan glance through the question. The first cough come. My friend look me. Na A be that. He shade am. Before I know, I look the idiot. He no still understand. Before I know, he come again. He say, "Na B be that." He shade am. Before I know, he come again. "Na C be that." He dey shade dey go. This time around, the thing come worse. Na so I sit down, he just hear. When he calculate the cough, he enter K. Only him look for K option. He no see. He write K, then shade am. Big fool. Where the matter worse, na when my class teacher come cough. Achoo, he says, "Sir, which answer be that one, abeg?" Well, no. Hey. We go die for this place. I don tell people that whether you like am or not, poverty is a sin and prosperity is righteousness. Put your hands together for yourself. If you poor na sin, you better break that yoke, become rich. Ladies and gentlemen, if I dey see people wey be say dem dey complain of say dem poor, dem suffer, dem poor, una dey learn. I poor reach level wey be say una don cook soup. Eh? As in soup last for 6 weeks. As in we dey warm am, put water, warm am, put water, we dey warm, warm. We dey full warming till after 6 months. Na my papa go say, "Where that head of fish wey dey that soup? Comot the eye, come give me." As in, we so, no be small suffer o. We suffer for this life. Na make whenever I dey see people, dem dey complain, and I never see. Now I tell you this one, then I leave. Last 2 weeks, I go my uncle house. The children dey complain of the papa. Dem dey tell say, "Hey, daddy, it's been 4 weeks now. You've not bought us gifts, nothing, this, that." I leave them. I no talk. Na wey one of the son just go meet him papa, talk say, "Daddy, today you are taking us out." The father say, "Okay, no problem. Get into the car. Let me take you people out." Small pikin o. Dem waka enter inside motor. As dem dey drive dey go now, dem go ShopRite straight. The papa carry the pikin, dey waka inside the shop. He say, "Come on, Junior, choose anything you want." Pikin dey look, he no see wetin he go go carry. Na toy gun. Black. The papa say, "Is that what you want?" He said, "Yes, daddy. If you put water inside, it will be shooting pew, pew." His father say, "Oh, the one you put water?" He said, "Yes, daddy." He said, "Okay, go to the car." The father went and make the payment. Dem begin dey waka. Dem enter inside motor. Dem dey drive, dey go. Dem don begin dey drive. Dem approach Ikeja. Na wey armed robber stop them. "Park! Park! Come out! Out! Lie down!" Na when dem lie down now, na only the man come out. The man dey kneel down. "Please, don't kill me. Please, don't shoot me." Na wey the pikin dey inside, he talk. The armed robber dey tell, "My friend, I say lie down. You and who are inside that car?" The man wan hide him pikin. "No, no, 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 please. There is nobody in the car. I'm the only person." The armed robber say, "I say you and who are inside that car?" Na wey the pikin jump come out for window with the toy gun. "Shut up! I kill you!" The armed robber see say the gun black. Dem think say na real gun. Dem begin, "Oga, you give your pikin gun? He go shoot anybody anyhow. Oga, collect am now, collect am, collect am, collect." The pikin see dem, he say, "Shut up! I kill you!" Armed robber drop gun on, na wey the papa come get up. Come say, "Very good, Junior, point them the gun. Point them, point them, point them the gun. In fact, point their legs, point their." Where the pikin come spoil the whole matter na when the pikin come say, "Daddy, hold the gun, let me go and bring water so that we'll put it and shoot."